Bon dia, seguidornan di 24ora.com. Awe djarason, dia di tur corazon, nos ta dilanti corte. E dia cu normalmente tin un lista, mas un rol di decision di corte cu ta wordo tuma. Pero contrario cu den pasado, e rol, e decision tambe digitalmente. Pa motibo ey, nos no tin caso cu nos papia di dje, di Dolphy Richardson. Nos no tin presente ni su abogado, paso tur cos a bay digital. Pero si nos por informa nos seguidornan cu e prome decision di awe, cu falta ainda esun di politico Mike de Meza, cu a drenta ta esun di Dolphy Richardson. Y Dolphy ta contento awe, paso e decision a sali positivo pa su persona. Nos tin cu bisa cu el a gana e caso cu el a entabla contra ministro di Asunto General. E tempo ey señora Evelyn Wever Croes. El a pidi, mas bo por corda e caso, ora nos a relata e caso anteriormente, ta trahando na hefe di un departamento di cu ta traha cu instancia internacional y di sorpresa, door di algun informacion cu drenta, nan a dicidi di kita e papel di goed gedrag di dje. VDA a trek in, pa cual motibo e no por sigui haci su trabou mas. Un documento cu en realidad cu el a haya na aña 2020 ta valido pa 5 aña. Esaki ta significa cu el a vence na december 2025. Y esey ta loke hues a bisa den su decision awe. E documento ta valido pa 5 aña, pues no tin ningun derecho di trek in. El a bisa cu tin cu entrega papel di bon conducta back, VDA, despues di december nan lo por haci un investigacion nobo y wak si loke ta e sospecho nan cu a bini dilanti pa cual nan a dicidi di trek in ta valido. Esey ta denuncia na manera informacion nan recibi di sexual harassment na pia di trabou, pues a bisa esey ta dato nan cu e no por bay analisa awor aki, mirando cu e papel cu awor entrega awor aki ta valido pa 5 aña. Pues despues di esey nan por bay haci investigacion ora di dun'e un papel di bon conducta nobo. Tin cu informacion ta basta largo, pero riba plataforma di 24ora.com, prome di noticia, bo lo haya hopi mas detaye. Y nos lo ta back mas laat na momento cu nos haya e decision di politico Mike de Meza, cu tambe a pidi un fiscaal gedrag pa motibo cu DEMP ta nenga categoricamente di dun'e simplemente pa motibo cu ta un politico y tambe usa pa meta politico. Pues keda pendiente, nos lo ta directamente for di corte back despues, hunto cu e camarografo, sorry, camarografo Benny Lee.